1945 сыл. Кыстык хаар сири-дойдуну бүрүйбүт, саха киһитигэр үгүс түбүктээх кэмҥэ алтынньы ыйга Кутаама ыаллара Маайа уонна Сүөкээ Сүөдэр Неустроевтар балаҕаннарын саҥа киһи куолаһа толорор. Аат ааттатар, туйах хатарар уол оҕо кэлэр. Кырачаан күүс-сэниэ киллэрэр ийэтин үүтүн кытта тэҥҥэ аҕатын олоҥхотун, ырыатын-тойугун истэн, төрөөбүт төрүт тыл сүөгэйин, сүмэтин сүрэҕэр, быарыгар иҥэрэн борбуйун көтөҕөр. Ийэм бэйэтэ үрдээх сайда, тыллаах-өстөөх, үрдээх түргэн туттуулаах, иистэнньэҥ, ырыаһыт, дьэ саха дьахтара дьахтарын сайаҕаһа этэ. Уонна аһары түргэн туттуулаах үлэһит, үрдээх сыыдам киһи этэ. Ол онтон кини сыыдамыттан миэхэ бэрсибит быһыылаах, бу ырыаһытыттан бэрсибэтэх. Сөп. Аҕам буоллаҕына бу төрүт Кутаама олохтоохторо Байымаайы ынах уҥуоҕа тиһэргэ үөскээн төрөөн олорбут дьоммут. Бу Кутаама Байымаайы үрэхтэрэ түҥ былыргаттан бары тимир уустара дьоннор эбит. Инньэ гынан бары үрдээх тимир уустара арай бу санаан көрдөххө үрдээх кытаанах оҕус майгылаах нүһэр дьон буолуохтара дии саныыбыт. Онтуйбут бу тимир уустара буоллаҕына үрдээх үөрүнньэҥ, кыра оҕону кытта кыра оҕо, дьахтары кытта дьахтар, улаханнык улахан киһини кытта улахан киһи, кырдьаҕаһы кытта кырдьаҕас, дьэ майгылаах үтүөлэр дьоннор эбит. Былыр-былыргаттан наар үөрэ-көтө уһаналлар эбит эбит. Ону булан ол били тимир уустара бу үлэлэрэ ыараханын иһин майгылара да оннук буолуох курдук диэн санаа баар, онтуган олох сыыһа эбит. Өттө үчүгэй майгылаах дьоннор буолаллар эбит. Им биир ити иистэнньэҥнэр курдук эбит. Онон буоллаҕына аҕам бэйэтэ майгыта сүрдээх сытыара сымнаҕас, икки атахтаахха үйэлээх сааһыгар кыыһыран көрбөтөх киэҥ көҕүстээх киһи эбит. Аны олоҥхоһут буолан, букатын киһи сатаан эппэт дириҥ көрүүлээх-истиилээх, өйдөөх-санаалаах, бэйэтэ олох ураты киһи этэ. Кыһыҥҥы уһун унньуктаах күннэргэ Барыыс балаҕанын түннүгэр сыста олорон, тымныы ойуулаан дьүһүннээн түһэрбит кырыа оһуоругар эгэлгэ дьиктини, айылҕа көстүүтүн, көтөрү-сүүрэри көрдөөн, күнүн-дьылын билбэккэ аһарара. Биһи балаҕаҥҥа олорор этибит. Уһун кыһыҥҥа уһун кыһын устата наар уларыйбат биир көстүү. Бу дьоннор өр буола-буола биир эмэ ыалдьа хонуһа кэллэҕинэ саҥа диэн бу дьону көрөн саҥа солуну истэн сэргэхсийэҕин эттэ. Уонна күн тура-тура барыта биир дьоммут үлэҕэ баран хаалаллар, биһи бэйэбит хаалабыт. Ол бырааппын кытта быраатым кыра, мин буола сүөсүһүт бырааппын сүһүөлээммин ол холумтаҥҥа таһааран чоҕунан күлүнэн дэлби онньотон дьоммут киирдэхтэринэ буотун Африка нигерин курдук дьоннор онно чөчүөкэ курдук онно муннука ханныга харахпыт эрэ кылахачыйар дьоннор олорор буоллахпыт диэхтиэ ытаан да ыллаан да онно эйиэхэ ким даҕаны онно абыраабат инньэ гынаммыт дьэ кэнникинэн улаханы ытаабат да буолан барабыт бэйэбит бэйэбити көрүнэ син ииктээх-аахтаан хайаан аһаан сиэн син дьон буола олордохпут диэп Сарсыарда бараллар, күнүс кэлэллэр, күнүс аһатан бараннар эмиэ үлэлии бараллар. Итирдикчэ туохтаан адьас бэйэбит бэйэбитин сүөлээн. Иннигинэн адьас кыра да уларыйыыны, кыра даҕаны бу хамсааһыны дьиэ иһигэр буолары барытын кыраҕатык кэтиһиитэ буолар эбит оҕо эбит. Иннигинэн били оҕо аныгылыы эттэххэ информация наһаа наадыйар кэмэ буоллаҕа диэбит. Иннигинэн кыра да уларыйыыны кэтии сылдьаҕын, ол иһин буола бу күн аайы бу түннүккэ ойуута уларыйан иһэр арай эбит. Били кырыата. Дьэ ол ону интириэһиргээн дьэ бу биһиги дьиэбит, бу биһи тэлгэһэбит, бу биһиги туохпут диэн дьэ наар оннук оонньоон бу тыа, бу бу туох диэн бу маннык оһуор тахсыбыт игин диэн дьэ араастаан уларытан ааттыы ааттыы инники инни кини уларыйбытын барытын ааҕан тахсаҕын эбитэ. Ону дьэ ол хороҕор муус түннүкүн кыһыйан биһэллэр. Ол кыһыйан бистэхтэринэ били тахсыбыт оһуорун сотуллан аалар. Онтуганы аһыйаҥҥын аны хара уулаах кыра мөҕүллүүлээх эҥин буолааччы этэ. Онтон хороҕор буолан ол кыһыйбаккалар мин оонньоон бүтүөхпэр дылы түннүкпүт күн ортотугар дылы ону кыһыллыбакка боруора мына турар буолар эбит. Мин оҕолоро оонньоон бүтээ биирдэ кыһыйаллар эбит. Онон күн ол түннүк оһуора, түннүк ойуута, түннүк мууһа миэхэ элбэҕи биэрбитэ кырдьык. Бу орто дойдуну барытын тэҥнээн көрөрбөр, бу холобур ойуулаан көрөргө, ити фантазиялаан көрөргө игин абстрактное мышление билиэн өйдөбүллэр бааллар дии. Ол ону сайыннарарга бу үрдээх улахан дьарык буолбут ити иһитэн эпти. Онон киһи ханна да олордоҕуна, ханна да сырыттаҕына, бу айылҕаҕа киһи иһин биир киһи буолар. Хаһан баара кини тэҥнэбиллээх, кини өйдөөн көрөрдөөх, орто дойдуну бу ырытардаах, ырыҥалыырдаах буолар эбит. Онон киһи ханна баҕарар киһи иһин биир толору информацияны ылан сайдар кыахтаах эбит. Оҕо сыҥаһалыыр буолаат, таһырдьа талаһарын кэриэтэ, барыыһы бу түннүк анараа өттүгэр туох баарый? Ол көстөр тумул тыа кэнниттэн туох кэлэрий диэн ыйытыы куруук үүйэ-хаайа тутара. Онон кини айылҕалыын алтыһыыта бэрт эрдэ саҕаламмыта. Били этэргэр дылы уол оҕо уратыта буоллаҕа наар тыаҕа айылҕаҕа сылдьар идэлээх этим эбитэ. Иннигинэн дьэ ол кыра эрдэхпиттэн наар айылҕа дойдулаахпын. Оҕо эрдэхпиттэн. Иннигинэн бэйэм иккис дьиэм курдук бу оннооҕор били эдьиийдэрбиттэн өсөһөн түөрт саастаахпар тыаһаҕа хомуппун өйдүүбүн. Эпти. Ээ оттон куттаммытым иниэ хайыахпыный ол өһөспүт эмиэ улахан буоллаа булураата. Ону ол туохтан ийэм аҕатын истэбин, ийэм аймаларын истэбин уонна бу өсөһөн киирбэккэ сыттаҕым үһү бакаары эпти. Ону аҕам уоскутар чэ туга айманыма ол айылҕа оҕото кэлиэ ханна барыаҕа диэх дии саҥатын истэбин абыа да чугас сытабын. Эпти. Ону сарсыарданан ол тоҥон хайаан иһин гынан титирээ син ыксаатаҕым дьиэ наада буоллаа киирдэҕим ханна барыахпыный эбит. Онон титирдик хара бастакыттан оҕо эрдэхпиттэн айылҕаҕа хоно үөрэхтээхпин диэххэ сөп. Бу кэмҥэ төрөппүттэрэ Барыыһы Хара Алдаҥҥа үс кыыс оҕолоох Новгородовтарга уол оҕо тардыыта буоллун диэн ииттэрэ биэрэллэр. Уол оҕо күндүтүн, маанытын билбэтэх дьон күннэрэ-ыйдара барыыстан тахсар, далбар бастыҥа киниэхэ ананар. Аһара таахтаан биир сиргэ таба олорбот, тылынан баппат, баһаам элбэх баракаастаах орой мэник уолчаантан бэккиһээн, ииппит дьоно төрөппүттэригэр үс сылга чугаһаан бараннар төннөрөллөр. Дьиктитэ баар, кырдьык, бу сылга ииппит ийэтэ хат буолан кэтэһиилээх уол оҕотун төрөөбүт. Борис Федорович Неустроев олоҕор Хара Алдаҥҥа олорбут сыллара бэрт үтүө өйдөбүлү хаалларбыт. Ол курдук кини манна аан бастаан сурукка-бичиккэ уһуйуллуу, такайыллыы дьиэтээҕи оскуолатын ааспыт. Кинилэр били түөрт-биэс оҕо үөрэнэр, бары начальнай кылааска. Онно буолан бу үөрэнэ илик оҕо бары учуутал буолаллар, кэлэннэр эптиэ. Ким даҕаны үөрэнээччи буолуон баҕарбат. Биир үөрэнээччигэ биэс учуутал эптиэ. Олор да би үөрэтэннэр такайаннар да бу буоту төрдүс кылаас ахсаанын кытта уһуктур гына оҥорон ыыппыттара эптиэ. Өп, олох уһулуччу үчүгэй бааты хоруйар гына оҥорон ыыппыттара эптиэ. Ол кинилэр үтүөлэрэ. Ону буолла билигин тугу муодаргыыгын диэ, улахан эрийбитин кытта хаас бу илин тумулга дьоммутугар били уҥуохтарын ыраастыы, уҥуохтарын курулуу тахсааччылар. Ону тахсан иһэммит эдьиийбиттэн ыйыттым арай эптэ. Тыһыынча диигит, онтон мөлүйүөн диигит, миллиард диигит, триллион диигит, сексиллион диигит. Дьэ ол кэнниттэн туох кэлэрэй диэн. Эпти. Бу үөрэнэ киирэ илик оҕо ыйытыыта эпти. Ону буоллаҕына эдьиийим эрэйдээх толкуйдуу түһэн баран дьэ мин билбэппин ээ диэтэ. Арай билэр буолла Сталин билэрэ буолуо диэхтээтэ. Дьэ бу оччолорго саамай муҥур өйдөөх улуу киһи Сталин эрэ буоллаҕа диэбитэ. Дьэ бу били өйбүт-санаабыт муҥа тахсыйдаҕына биһи Сталинтан сүбэ көрдүүбүт оччолорго диэ. Дьэ оннук эппиэттэр итинник боппуруостары ыйытар бу оскуола киирэр оҕо били санаатахпына кырдьык чахчы лаппа үөрэппиттэр эбит. Туох да үрдээх үчүгэй сайылыктаах этибит. Ол онно кыра киһи тыаһаҕатыгар чохчойо олоробун арай эһэпти. Ол олордохпуна арай дьонум саҥалара нохоо кэл-кэл түргэнник кэл-кэл дэһэ саҥалара иһиллэр эбит. Ону мин туох буоллаа диэмин арай туран ыстааммыт ардыныах курдугунан эрдэхпинэ арай мас тас гынна. Онтон чэ туох эрэ күүс эмискэ баҕайы миигин ыраах баҕайы иннигэр кыыраттаарай эһэптиэ көхсүгэ охсубут курдук. Баран түһэн бараммын дьэ мин кэннибин да хайыһан көрбөккөбүн сарылыы-сарылыы бу сайылыкпа дьиэбэр ыстанан киирдим эбит. Дьонум буолла харбаан ыллылар, ылаат даҕаны дьиэни дьиэҕэ киирдилэр, олуйаан бистилэр ааннарын эһэптиэ. Туох да сүрдээх улахан силлиэ холорук кэлэн ааспыт эбит. Эпти. Уотун аан дойду барыта хараҥарар оннук улахан холоруга эпти. Өр буола-буола кэлэн ааһар эбит, ол бэйэтин туга айылҕата эбит. Ону буллааны ол туох миигин онтон ол быыһаабытын күн бүгүнэ тылаһатан өйдөөбөппүн. Ол адьас кыра оҕо буоллаан диэпти. Оннук ол били айыыһы тиэйэхсит аргыстаһар диэн ааттыыллар, ол быыһыт диэн ааттыыллар. Ол оннук түбэлтэлэр итинник дьикти баҕайы бааллар эбит. Биирдэ буоллаан ол туохха эргэ нуучча дьиэтигэр Кутаамаҕа олорон оонньуу сырыттахпына арай оҕунан кыра ох саалаахпын. Онон ыта оонньуу сырыттахпына арай кэннибэр дьиэ үрдэ буораһа кыраата. Онтон эмискэ баҕайы дьэ миигин наара ороҥҥо иннибэр ырааҕа эбти үс хас хаамыы баар эбти наара ороҥҥо ыһылла түстүм тиийэммин эбти. Онтон кутталбыттан түннүгүнэн таһырдьа ыстанным эбти. Онтон кэлэммин кэнники бу балаҕан үрдэ булкайбытын ыраахтан көрдүм. Дьиэбэр тиийэн бараммын кэнники туох буолтай диэммин тиийэн көртүм. Ол били мин турбут бу дьиэм маннык биир пролета холобур бүтүннүү бу тугу үрдүбүннүү сиҥнэ түһэн хаалбыт эбит. Онно холобур мин баттатар буоллаам диэбит. Уруга да уох мэлийэбин эбит. Ону буола ол туох быыһаабытын баччааҥҥы эмиэ оннук дьикти баҕайытык оннук быыһаан турардаах эбит. Эдьиийдэрин үөрэҕин бигэтик өйүгэр хатаан, сэттэ сааһын туолан, харыс үрдээбит курдук санаммыт үрэх баһын оҕото барыы суол, кини кутааматыгар тэҥнээтэххэ сайдыылаах Баайаҕаҕа оскуолаҕа туттарса айанныыр. Оскуолаҕа барбытым эмиэ остуоруйа туох сэттэбин туоларым бу икки ый хаалбытын кэннэ манна дьэ үөрэнэ диэн ааттаан дьэ бу Кутаама курдук иһиттэн акка олороммут айаннаан кэллибит. Гоголева Анастасия диэн Дмитриевна диэн бу дьахтар атын ыҥыырын кэннигэр олордон киллэрбитэ эбит. Ону хаҥа кутааматта хоҥнон умнас иһэргэ иһиринэн үрүйэнэн айаннан эрдэхпитинэ аппыт талахха иэнэн турар бу охсо сылдьар анаата оҕонньор от охсо сылдьар күдэ оҕонньор диэн аатыбыт дуобаччыт оҕонньор таҥаһын бу талахха ыйаабытыттан сиргэнэн аппыт биһини кыыратаан бистэ. Ээ дьахтардыы миинин диэн тус-туһунан ыһылынныбыт ээ. Били бэргэһэм туһунан, бэйэм туһунан диэбит курдук. Онтон өйдөнөн тураммыт дьэ хаһыытаан ыһыытаан айманан турбуппут. Мин туох да буолбатахпын. Анара кимим сирдэн олордон иһээччим доргуйбут. Онтуубутун имэринэн томорунан дьэ аппытын тутаммыт иккистээн олороммут дьэ алгы айаннааммыт томторго киирэммит манна кэлэммит Чэ, били үөрэххэ ылар кэмииһийэби били санаатахпына, миигин көрө-көрөн баран сап курдук буоллаам диэн букубаны арааһы барытын билэр, ахсааны билэр. Ону аахтаран иҥнээн баран бэт сап курдук оҕо кэллэ диэн бараннар, аны уҥаам кырата бэрдин иһин бу оҕо кыайа сылдьыа уһаа, үрэх баһын оҕото диэннэр. Төттөрү үүрээмэстилэр этэ. Ээ, бу эһэттэбэр дьэ, хомойуу аһаны хомойон, хотторбу ньиэмэ саллаатын курдук буолан дьэ төттөрү айаннаан күккүрээн тиийдибит. Иккис сылбытыгар дьэ манна аҕабынаан дьэ киирдибит арай эһэпти үөрэнэ диэн ааттаан. Дьэ ол киирэммит туох да бөһүөлэги көрөн соһуйан билэн та биир эрэ икки эрэ дии үс эрэ дии эһэпти. Манна буоллаҕына туох да оҕолор аймалханнара диибин диэн, ынах маҕырааһына диибин диэн, ыт үрүүтэ диибин диэн, туох да дьонно хаһыытыы-ыһыы кэпсэтии-ипсэтии, күлүү-салыы буолтун билигин куоракка киирбиттэр адьаҕай эһэпти. Били сыыры өҥөс гынан көрөөппүтүн кытта бөһүөлэк бүтүннүү бурдук туохха ырылыччы көстөн кэллэ эбит. Тупте буруота бөҕө, дьиэ бөҕө, той бөҕө дьэ. Соһуйуу өмүрүү бөҕө дьэ. Ону көрбөтөх хайа да буотун туора таҥараат иксиби курдук адьаҕай буолла эбит. Ону туох да буотун аҕабыта тутуһабын умнан бистим. Төрүт били тэлигирикэтиттэ тутуһан баран төрүт били туох курдук боҕорҕону курдук туохтаах хам кытаахтаһан истээм диэбит. Ону ол сыыһа туттан биһи мүччү туттан аттан түһэ сыһан игиннээн ол били оҕолору көрөммүн. Оҕолор буолааны аттаах дьоннору көрөннөр били икки өттүбүтүнэн сыста эккирэтэ сылдьаллар этэ. Оннук арҕаа кэлэммит хоннубут, онтон аҕыйах хонон баран дьэ ол үөрэххэ ыла комиссиялара дьэ ылла. Эти ыллылар. Үөрэн-көтөн дьэ кэпсээн-ипсээн дии үөрэххэ киирэр буолан дьэ кэлэн бу оскуолабыт саҥа тутуллубут оскуола иккис сылын ылыгар Сабыс саҥа оскуолаҕа үөрэнэ киирбиппин бу киэҥин, бу сырдыгын бу үчүгэй иккитин. Дьэ билигин даҕаны оҕо эрдэҕинэ санаа баар ол оскуолабын көрдөхпүнэ холобур. Наһаа үчүгүйдүк саныыбын. Барыы суол сэттэ саһаттан эргэ өтөхтөрү, балаҕаннары кэрийэн, быраҕыллыбыт мал-сал ойуутун-мандарын ис-иһиттэн интириэһиргээн көрөрө үөрэтэрэ. Бүүс-бүтүннүү куттуун-сүрдүүн таттаран, кинилэри кытта кэпсэтэн, оонньоон, күнүн-дьылын барыыра. Алтыс кылаастан ылыгын олох наһаа интириэһиргээн көрөр буоттум. Онно хаамай биир дьиктитэ баар уруһуй устала бу математика устала уруһуй усталын солбуйа сылдьыбыта. Дмитрий Дмитриевич Баланов диэн адьас наһаа ытыктыыр, наһаа ахтар ытыктыыр учууталым эптэ. Миин айааччым диир этэ. Ол киниэхэ хоһоон айан игиннээн, уруһуйдаан игиннээн элбэхтэ туохта абыраабыт киһи буоллаан булура этэ. Иннинэ айааччым диэн ааттыыр этэ. Кини буоллааны биирдэ чороон киллэрдэ эптэ. Туох таһары сүөт тойон аҕа киллэрэн иннибэр туруоран бистэ. Били мин мэнигин бэп буолан наар учуутал сыҥааҕын олордоллор. Били кэннигэр бардахпына киһини аатан үөрэттэрбэт буоллаан. Иннигинэммин ол учуутал сыҥааҕын аныыр олорор буоламмын адьас чороону туттан олорон көрбүтүм да олох киһи сатаан эппэт дьикти ойуулара. Эпти. Ол кэрэтин сөҕөммүн ол уруокка мин кыайан уруйдаабакка хааламмын иккини ыллым ээ. Ол ээ көрөм аппайам олордоҕум диэхти. Ити алтыс кылааска диэн. Ол иккини ылан бараммын аны дьэ туохтаата киһим аһынна быһыылаах, илиим хараам наһаа куһаҕан буоллаах буолуо, учууталым аһынна быһыылаах, чэ хасын уруһуйдаан аҕалаар диэтэ эпти. Ол хасыныгар буола диэммин ол көрбүт сүрэҕим баһытта таҕыллы барытын уруһуйдаан уруһуйдаан бараммын аҕалан дьэ уруһуйдаатым диэн биэрбиппин. Киһим көрдө көрөн баран бээ чороҕуну эн иккистээх ханна хаһан көрбүккүнүй диэтэ. Уох көрбөтөҕүм диэтим. Онтон уруһуйбун ылла да учительскайга барда, чороонун аһата тэҥнээтэ быһыылаах. Эй, улахуун баай кыппыһы биэһэ туруоран баран аҕалан туттаран бистээбитэ. Онно үөрбүппүн наһаа өйдүүбүн эбит. Дьэ онтон ыла ол чороон уйуутун арааһын барытын тирэһиккээн, наһаа даҕаны элбэх араастаах буолар эбит диэн. Ону бу ойуу диэн уопсайынан наһаа булаҥнаах күүстээх эбит, онто ыла биллим эбит. Итигиттик. Барыыһы иннигэр уйаара-кэйээрэ биллибэт Сахабыт сирин устун ойуу-бичик оҕуруотуттан тиһиллибит аҕыс аартыктаах алгыстаах айан күүтэрэ.